Dyma'r erthygl a enillodd a ddaeth yn fuddigol yng Nghlws Llynyddol Ann Lewis yng Ŵyl Haf Merched y Wawr yn y flwyddyn 2020. Yr awdur ydy Eluned Davies Scott sy'n aelod yng Nghangen Tonys Giboriau y De Ddwyrain. A'i thestun ydy Brof y Mebyd. A dyma fi Olwen Rhys yn darllen hon i chi. Mae brof y mebyd i mi ar bobman yn rhagori, a charaf rodio oedolydd bras sy'n solas pur i'm lloni. Parcio wrth y beidi bech, ger lludiart sy'n arwain i cae mawr. Edrych drew at yr afon, a gweld bod llyn y chwiad wedi hen sychu fyny gyda set heiar yn tractor a darn o arad wedi dod i'r golwg fel rhyw sgerbydau hynafol oedd wedi cael eu cloddio a'i gadael yno gan archeolegwyr siomedig. Does dim sŵn cyfarth yr est, na brefiad o'n bach llyweth i'w glywed o'r beidi. Dychmygaf arogl gwell newydd i hela yn dod o'r helm to sinc, ond gweg ydi hithau hefyd. Mae'r mieri wedi tyfu dros y wal gerig lle fies i yn casglu mwy ar ddion pan yn blentyn, ac mae'r cerig wedi cychwyn dymchwel fel pe baint mewn galar dros y diriwiad o'i hamgylch. Mae'r ffor yn ddistaw y bore yma, ond toc daw'r ceir estron fel rhesi o gerbydau ffaro yn rhithro am lan y môr gyda'r teithwyr a'i llygaid yn sefydlog ar ei ffones ymudol yn cymryd fawr o sylw o'r olygfa o'i hamgylch. Byddai John Stacoid fyth yn cyrraedd adre'n seff ar y ffordd fel y mae hi rŵan. Arferau orwedd yn fforchog ar ei hen gaseg bes, yn feddw chwil ar ôl bod yn y llew coch, a'r ddwnod talu'r rent i'r sgwyar. Roedd bes byth yn ei siomi, a mi fyddai'n cyrraedd adre'n seff bob tro. Croesi am mynd hibio'r byd i mawr ar stabal sy'n rwan yn barn conversion, trendy. Yn llygad fy meddwl, gwelaf y cyffylau gwer yn sefyll yn y buarth, er mwyn cael eu paratoi ar gyfer y sioe. Byddai'r merched wrth i bodd yn helpu a ddurno gyda'r ribannau lliwgar a'r brasus gyleiniog. Crafau pedolau eu traed blaen yn erbyn y cerig wrth iddyn nhw aros yno yn amyneddgar. Teimlo fi presenoldeb a'i harogl bob tro byddaf yn glenhau'r brasus sy'n rŵan yn segur ar y dreser dderw. Tydi'r gwartheg ddim yma chwaith gyda'i pyrsiau trwm. Nain oedd yn ei godro ar y stôl tair coes gan bwyso ei ffen ar ei cyrff cynnes cysurus. Doedd i'm angen mynd i hela'r gwartheg i mewn i'w stolion. Roedd Mots wedi hen arfer gwneud y gwaith ar ben ei hunan, a'r gwartheg yn ymateb i'w gyfarthiad cyfarwydd. Mae'r glaswellt tros y buarth a'r miriau'n llwyd gan gen. Cerdded i fyny'r wtra gan bish basio heibio lle fi'r cyt mwchyn a'r arfech cyn i'r ffordd gael ei llidannu. Edrych i fyny at y ceis anreglwys a gweld ysbryd twm y gwes yn pwyso ar ei rew wrth edmygu'r tarw heriffod sy'n sefyll yn urddasol ym mhen pellar cei. Mae hwn yn darw newydd, a bitaid yn ymdroi'n hir dros ei ddewis. Mae arogle'r siwtin pren bocs a'r henwr yn fy ffroenau. Does dim cynfas wen allan ar y lein ddillad heddiw, yn arwydd i bod o cet ti'n fron bod nain yn iawn. Cyrraedd y ffald a gweld yr hen dyn sy'n sefyll yno yn urddasol. Mae dyddiad ei adeiladu fel rhyw datw ar ei dalcen y gyhoeddi fod o wedi edrych allan ar yr un olygfa ers dros 2 canrif. Dacw'r afon yn treidio ei ffordd trwy'r cei mawr tu'n fron yn y pellter a boncyn ell fraith yn bwrw cysgod dros y ceiau blaen cwm. Yn fynychymig, cerddaf i fyny'r stepiau drwy'r porch. Gwelaf luniau'r hen wnidiogion methodistiad yn edrych lawr arnau'n feirniadol. Mae'n wedi bod yn hongian yno ers cyn co gyda'i siwtiau di a choleri starch a'i barfel oxys hir yn rhyw fes o symbolau o barchusrwydd a diwio lon.
Mae Sam Bech yn eistedd wrth ben y bwr mawr yn gafel mewn brachdan ham, yn ei lew sydd byth yn edrych yn len iawn. Mae'r olclos yn dal i orchuddio'r bwr derw, ond mae'r minciau'n weg lle arferau'r gweision eistedd i gael eu cinio ar ôl borau o ddyrnu neu gneifio. Mae'r ffenest bron wedi'i chuddio gan fy nawydd y bugel a'i blodau'n creu patrwm fel llen net naturiol. Mae arogl ten coed yn y gret black led a'r tecell yn canu ar y crein uwch i ben. Dyna lle mae nain yn sefyll yn ei brat tra'n siarad gyda Nancy Fridd Fawr. Heddiw yw'r diwrnod mae hi'n dod i fyny o'r pentre bob wythnos gyda phapur newydd ddoe o dan ei braich a thors o fara o siop hiws y bicr yn ei basged. Rhoi cipolwg i mewn i'r hen gegin fawr, lle mae'r tap dŵr oer yn rhedeg trwy'r amser i wneud yn siŵr fod dŵr clir yn llifo trwyddo o'r ffynon drew ym mhenpillar cei. Mae'r hen gret fawr ar ffwrn fara yn segur, ac mor oer ar silff lechi yn y bwtri. Llwyd yw'r waliau sydd heb ei gwyngalchu ers blynyddoedd, a rhosi'r sŵn prysurdeb y gorffennol yn y cerig. Lotsi o forwyn fech wrth i'n corddi gan basio'r amser drwy gannu ymynau, yn glywad dyna'r lais. A'r canu a sgwrsio swnllyd y teulu a'i ffrindiau o'r pentre wrth iddyn nhw wneud cyfles ar noswyl y flwyddyn newydd. A'r llwys y cymysgedd berwydig ar garreg y llawr wedi ei sgrwbio'n len iddo gael oeri digon ar gyfer y gystadleuaeth o'i dynnu gyda'r dwylo wedi eiro'n dde a menyn nes fyddai'n troi yn eiraidd ei liw. Does dim amser i stylcian. Tydi'r siwrnau ddim ar ben eto. Ymlaen trwy'r lludiad a cherdded llwybr y defed i fyny at yr eglwys. Mae'r get wedi gweld dyddiau gwell, a'r gliciad wedi pydru, a darn o gortyn bintar yn ei dal yng nghae. Gysgodir y beddi gan yr hen goed ywen, a dacw lle mae bedd yr hen dylunner. O dan y mwswg, mae enwau wedi eu cerfio ar gerig beddi plant bech. Welodd dim ysgol y plwy, na'r county school. Sarah Jones, oed, tair oed. Thomas Ellis, 9 mis oed. Evan James, 2 oed. Gwen Evans, 5 mis oed. Gadewch i blant bychain ddod ata fi. Mae carreg fedd Abram Rhys yn edrych fel beth sy'n gofalu am y cog ar ddwy lotes fech. Lladwyd y ted mewn damwen wrth iddo godi tes wair yn ceinant fawr. Dyna dlodi, gadael Elizabeth ei wraig i fagu 5 o blant ar ben ei hunan gan ddibynnu ar y plwy. Derbyn chydig o geiniogau am waith smwddio a charedigrwydd taid i'w cadw nhw rhag clemio. Dim syndod fod 2 o'r cogiau wedi mynd i America i edrych am bywyd gwell. Mae'r eglwys yn oer heddiw, a distaw i'r gloch fydd yn galw'r plwyfolion i'r plygen. Does dim sŵn gwychian ysgidiau gorau, nac arogl pell, peli gwyfyno dillad dydd syl wrth i bobl gyrraedd gyda'i llyfrau myned dan eu cysiliau. Ar gyfer heddiw bore. Anelu at ben pillar fynwent. Mae ysbrydion Thomas ac Elin Morgan yn sefyll o'r drws titan reglwys. Gwelaf Elin yn rhoi hanner coron i Thomas iddo fynd drew i'r llew coch. Bydd yn ôl toc wedi new ar goch. A pasio hibio cornel y tŷ sydd yn weg. Nys i'r perchnigion presennol i osod allan fel holiday let yn yr he. Bydd dawel galon ysig. Dyma gam olaf o'r siwrne. Dringo i fyny ar hyd y ffordd gerig a'n wastad, a chymryd llwybr trwy'r rhedyn ac arogl y ffwng yn gri. Dyma lle oedd bod o Cet yn dod i wlano, cefais i chwmni droion i gerdded trwy'r gyrig i gasglu llys ar ddiwedd yr he. Mae diwedd y daith mewn golwg, a distawrwydd llwyr, heblew am ryw hen ddafod yn brefu yn y pellter. Gweld yr ehedydd yn cael ei gario gan yr awel uwch ein pennau. Mi a glywais fod yr ehedydd wedi marw ar y mynydd. Pe gwyddwn ni mae gwir y geiriau, a wna gyro wir ag arfau i gyrchu corff.
yr hedydd adre. A dyma finne wedi dod i ben fy nhaith, am llwch wedi cael ei gyrchu adre a'i ymledu dros y wain. Fan hyn mae fy hanfod a phob rhaid ar hunwedd, rhyw ddarn o hwn fydd yma i'm dal hyd y diwedd. A dyna oedd erthigl Tlws Llenyddol Ann Lewis, nillwyd gan Luned Davies Scott, gyda'r testun, mae'n amlwg, brof y mebyd.